Dziwoki rok. Wiycie, zawdy przi ôstatku roku ludzie piszōm roztōmajte wicne, szpasowne geszichty, coby jakosi tyn rok, kery ôdłazi kajsik furt, abo ôśmiyszyć, zbłoźnić, abo pokozać, jaki bōł fajnisty. A mie wlōz w grace artikel jednego mōndrego chopa Pawła Wakuły, kery chciołbych sam terozki pedzieć po naszymu, po ślōnsku. Nowy roczek wylandowoł we pośrodku cudzego miasta i bez ôkamrzik, bez chwilka, ze takōm niypewnōm machōm tōmpoł na mrozie i chcioł ôbjimać genau wejrzynim śniyg, wtory walōł, suł ze wszyjskich zajdōw. „Ôs do dioskōw!” ôdzipnōł ze ulgōm. „Żodnego potopu, żodnych lecy jakich erupcyjōw wulkanōw, żodnych rajterōw tyj apokalipsy, to znaczy, iże tego kōńca świata niy było”. Zmiyrny, uspokojōny, badnōł tak naôbkoło. „Ale kaj jŏ tak na isto jeżech? I kej? Bo możno te amerikōńske Maje jednakowōż cosik pometlali ze tym jejich kalyndorzym”. Choby naskwol na doczkaniu ze tyj śnieżnyj fujawicy wychynōł chop ze flaszkōm szōmwajnu, sawiecko je i gryzto je we kabzi. „Jezderkusie, Rusyjo!” uradowoł sie nowy roczek. „Panoczku, eźli to na isto je Moskwa?” „Ty, ruski zapierōnowany lizuniu, piyntogryzie!” wyrknōł we ôdpowiedzi tyn istny. „Ôddŏwejcie nōm tyn nasz prezydyncki fliger!” „Niy poradza spokopić, ô co wōm idzie”, wyjōnkoł nowy roczek. „To je Polska!” Cufalowy przechodziyń prasknōł sie we klota i pokozoł fana. „Wybaczōm mi ôni, niy chciołech wōm nastōmpić na plynckierz”. „No, co prowda, to prowda, we Belwederze zicnōł ruski namiestnik”, przyznōł zgodliwie niyznajomy. „Paskiewicz?” Nowy roczek zrobiōł ôczy jak untertasek, wyblyszczōł ślepie jak rapitōłza. „Chcecie mi, panoczku, rzyknōńć, iże mōmy rok 1831?” „Godōm ô naszym prezydyncie”, mrōnknōł tyn istny piechciŏrz. „Chocia sam wszyjske miarkujōm, co go wywelowali na ta sztela razinku niy Poloki, ino do kupy Żydy, bolszewiki i jakesik ci tam myńszości narodowe”. „Narutowicz, ja?” chyciōł sie za palica nowy roczek. „Tōż to terozki mōmy rok 1922?” Tyn cudzy chop zdoł sie blank niy słyszeć tego synka, tego nowego roka. Ale richticzne patrioty pokozali mu, co ô nim miarkujōm terozki, 13 grudnia, we rocznica wkludzyniŏ sam tukej we Polsce stanu wojennego. „No tōż je to rok 1989, ja, a prezydyntym ôstoł Jaruzelski”. Chyciōł sie już zaś za gowa nowy roczek. „Ale ci tyż to te Maje na tym świecie nametlali”. „Ôgupiołeś, synek, zarozki bydzie mioł szlus rok 2012”, zesztrofowoł go tyn cudzy i zniknōł, wytraciōł sie we tyj fujawicy. Ôsupioły nowy roczek ôdkludziōł gowã źrokym, kej ôroz ftosi klepnōł go we ramia. Ôbyrtnōł sie i ze ulgōm uwidzioł brodziatego starzika we połotanym, zdziadowanym przyobleczeniu. „Jeżeś yntlich, ja?” zawrzesknōł starzik. „Boroku, ale miołeś ôpresyje! Polokōm sie wszysko genau pometlało! To musioł na isto być procny rok!” W ćmoku nocy pizło 12. „Jakosik żech to szafnōł, wydolołech”, lachnōł sie tyn brodziaty starzik. „Ty to, synek, dziepiero bydziesz mioł terozki przedrzistane”. Ojgyn z Pniok.